Nyob zoo na, hnub no los mus rhuav tsev na, los mus rhuav tsev yuav coj los mus ua dua tshiab no na. Lub tsev kev nyob ces zoo li qhov nej pom no na, tab sis hnub no ces peb sawv daws yuav los muab rhuav coj los mus ua dua tshiab no na. Tsis nyob lub zos no lawm ces rhuav tsev no mus ua dua tshiab na. Kuv coj peb sawv daws mus saib sab hauv thiab seb yav tag los kuv nyob zoo li cas na yom. Lub tsev zoo li qhov nej pom no na. Yav tag dhau los ces zoo li qhov nej pom no na. Lub hoob kuv pw los yog chav txaj kuv pw ces yog chav no, zoo li qhov nej pom no na yom. Ces tam sim no peb yuav muab lub tsev no rhuav mus ua dua tshiab no na. Lub tsev zoo li qhov nej pom na. Hnub no ces yuav muab lub tsev rhuav mus ua dua tshiab na. Tam sim no ces rhuav puag saum lub qaum tsev lawm na. Txav kas xis xwb na. Zoo li qhov nej pom no na, tsoom saib sawv daws na, hnub no rhuav tsev coj mus ua dua tshiab lawm na. Sawv daws saib na, hnub no rhuav tsev lawm ces yuav tsis laib nyob lub zos no lawm na, yuav khiav ntawm lub zos no mus ces thiaj li rhuav tsev na yom. Sawv daws saib kuv lub tsev uas ib txwm kuv nyob yug loj hlob nyob rau teb chaws no lub zos Pham Kws no ces zoo li qhov nej pom no xwb. Ces hnub no kuv twb rhuav tsev mus lawm na. Kwv tij neej tsa sawv daws.